Daddy, hindi mo na. Happy New Year! Dito lang kami sa labas ni Brel Brel. Google, stop! Happy New Year! Yay! Happy New Year! Ay, anak ko. Happy New Year! Ay, po kaya ni Tata na. Happy New Year! Ito na tayo kaya kami, Gabriel. Ay, alam yan. Kita, kita! Wait, ang metong dad. Sindi mo na naman. Eka papampan. Eka papampan. Hali, bebe. 1, 2, 3. Woo! Happy New Year! Yee! Dance ka, Bel. Woo! Happy New Year! Limi ani Brel. Brelo, Brelo. Brel. Happy. Ay, Happy New Year. Woohoo! Yay! Yelen? Yay! Good job! Happy New Year! O, di ba? Na ba? Mga halata ng mga halat. Happy New Year! Kita ka na. Kita ka. O, sige, kaya. Mag-iubalo mo yan. Wait, bebe, tayo na bitata mo. Happy New Year! Kaya kami mong tilap kasi po tabaw ng Brel ng aso. Belo, alam ito yung tata mo. Happy New Year! One, two. Woo! Yay! Malaki ni sa kanyan. Pero ito tata mo, alam mo ito tata mo. Yay! Happy New Year, Brel! Uy, dati may sinin DJ, poy. Satisfied, my weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Happy New Year! Out for the easy. Oh, 1, 2, ano pa, Belo? Belo, ano? Masuk daddy, alam nga to? Medyo blanco. Be! Tingnan ka. More blessings! Good health! Jump ka. Belo, jump ka pala para tanong pakat ko. Punta ka. 1, 2, 1, 2. Yay! I love you. I love you, Mami. Daddy, love you. Happy New Year. Happy New Year! I love you, Happy New Year. Daddy ko naman. Buti ba? Ay, magsiglatan. Talagang gatan. Happy New Year. Happy New Year! Kumanta na. Yay! Thank you po, Papa God. Hello po! Kaya mas namin papato ha. Wapen! Kaya naman panibayang panahon na naman po. Thank you. Yeah. Bless you kami nga po. Sana mayari ng COVID. At sa aming variant. Para makakawusan na Pilipinas. Yay! Diba? Das ka ko. Love you. Tara. Tana, mga tana. Mga tana po. Yay! Maglinis sa akin yan. Grabe, mantapa. Ayan na, mga tana po.
Palala ka. Palala ka. Sana po mga Happy New Year! Happy New Year, everyone! Yeah, sana. Thank you, Papa God. King alampasan mi yung 2021. Sana bless you kami pa po. Ngening, daratang ha. Oh, ngening na pala. Daratang. Ngening 2022. Sana mayari na po yung pandemya. Para everybody happy. Be, mga tananak. May nga ni Asidaray eh. Ayan yung kaya oh. Mama nga niya po, sabi ko sa Hagulibe. Sabi ko, mag-countdown tamo ako. May biti yan kay Ken Dessert na. Yay! Okay! Mga tana. O, tera kaya ni Bebra? Be, dance! Mga tera, dapat lundag kaya. Uy, dance siya ka no. Happy New Year po, Tita Nes! Happy New Year, Ninang Lota, Waliklay-klay, Bapasoy-soy! Happy New Year, Matwa! Lian! Uy, Be, tara na. Mga naami, kaya ka? Na? Kiss mo lang ka na, Flying kiss mo lang ka na, Be? Be, marinig pa mo. Flying kiss mo lang ka na, nak. Kiss mo lang. Flying kiss mo lang. Mo bro kiss? Eh, bakit? Kasungi mo naman na. Masungi ka? Masungi ka pa? Tera-tera ka pa mo. Lumiyak ano, sinira ni itang kayang itang metong, kay bali ako ni itang metong na sanggulak, balo rin eh, kebit. May ligay kayong metong ini eh. Kung medyas yan, sigurado metong nga medyas. O, bye-bye na kami po, mga na kami. Bye-bye. Happy New Year ulit. Be, bye-bye mo na lang. Be, busy daro. Bye-bye mo na. O, kiss mo na lang, kiss. Kiss mo lang, ano, anak? Oh, beautiful eyes ka ni Bebra. Beautiful eyes. Look up ya pa kanyan. Talangaya. Oh, look up. Tilos na yung arong na kanyan. Tilos na. Oh. Pagin no rin tit na kanyan. Pagin no rin tit na. Oh. Yung balugbog na kanyan. Turo na yung balugbog na. Itang balugbog na. Turo na. Oh. Itang ears na. Itang buwak na kanyan. Itang hair na. Itang buwak na kanyan. Bel. Ganda-ganda. Ganda na. Mana ito maganda? Uy, ganda na. Kain na. Beef yan, Eddie. Kain na po, mainit na sabaw, sa malamig na panahon. Yan. Ha? Yan, so lagay-lagay na lang tayo. Gusto natin kainin. Si Bral, yan, kumain na yan.